Thaina mamangayda dapa kauba yamna tanba nupa ama layrammi. Mahaksi thabak inkang amatta suramde nongmagi sagadaba khara saraga koi langlaga layrammi. Mahakna layriba khuldugi khulakpagi masak matau phajarabi masanupi ama layrammi. Madu mahakna pamlammi. Nupi adunadi dapabu yamna talli masamau phatte mapangal soli khanduna pamlamde. Dapana mana pamjaba nupidugi matung lona inaraga Themba haurakki. Numit kudingi ayuk anganbada khulakpagi masanupidu khongdagi ising sokpa chatli. Ising khongtana chatpada narak singlak samduna chatpa matamda ayukki liklana dapagi mapi marondu pumchot chotlammi. Aduga khulakpagi masanupidi mana seliba mapi maronda ising marik amatta paktaba makai khongdagi ising puraga lae. Madu ubada dapadu yamna ngaklammi. Mi pumnamakki mapi marona chotnaraga khulakpagi masanupigi mapina sotriba karigeno mapukningda khalammi. Nongmadi ayuk anganbada dapana ising khong chatpagi lambi adugi narakta lumlaga khulakpagi masanupi ngairaga lay. Ngaihak lairagadi khulakpagi masanupina khulgi panthong lanthoklaga mi atai laktringaida mana setliba phanektu thanammi. Napina lep thomba narakta chatuna ising khongdagi ising soklammi. Mana ising sokluraga halakpa matamdadi mana thanamba phanektu layramdre. Phanek laytabada khulakpagi masanupidu mathwai waduna mayumda hanba yadabadagi phamlaga layre. Hairiba matam asida dapana napi maraktagi phanek pairaga thorakki. Khulakpagi masanupina phanek piyu haijarakpa matamda dapana nahak phaneksi pamlabadi aina haiba yage haina wasau. Adu oirabadi nahaki phanekse pige. Asumna hairammi. Tawpham khangdaduna khulakpagi masanupina nangna haiba yarage haina wasakki. Dapana ngasidagi nahak aigi nupi oige yarabadi phaneksi pirage hairammi. Dapagi wadu tarubada khulakpagi masanupidudi pakhum piba ngamdana maru luklaga tumin laikre. Dapana taksilakpa aduda tawpham khangdabadagi khulakpagi masanupidu yaningda yare. Mahaki nupi oige haibadu yare. Numit adudagi hauna khulakpagi masanupidu dapagi nupi oikre. Dapadi ningba thungladuna phanek piramlaga mayumda hankre. Khulakpagi masanupina phanek tu sesilaga mathwai nungaitana ising puraga mayumda halaklammi. Masanupina mathwai nungaitana halakpaduda mapa khulakpana kari taurabagi hangbada masanupina pakhum amata piramdana imungda changlaga kaplaga laiki. Matam khara lairagadi masanupi leisabidu mirolaklammi. Masi khanglakpa matamda khulakpadudi adukki matik saurammi. Masanupida nahaki nupadu kanano tattana hanglakle. Dapa haiba nupa asidi mapana yadaba misak oibana mapada wafamdu kangthokpa ngamdre. Tha tara mapung pharabada khulakpagi masanupidu masak matau phajakraba masanupa amakhak pokle. Angangdugi masak uraga khulakpadudi sauba phabadi lairadana nongmagi mathwai nungaitana lairakpa sida tha ahum phajilakle. Angangdu asum saurakle. Nongma khulakpana khulgi pakhang pumnamag amata sithadana kaukhatlammi. Aduga magi sumang matonda saraga thamliba pakhang phal aduda phamhalli. Masanupina pokpa masunupadu puthuraklaga mapa masak ta'u haire. Angang aduna tapna pakhang phal tana chatkiduna mapaki masada pairammi. Madu ubada khulakpadudi saubana luton kakre. Dapasu kibana masadu thak niklammi. Asuk tankraba mapangal asuk sonba nupa asida isanupina lairaga nungaiba haunade. Makhoi ahum sigi masaksi hek uriba makhaidi ay nungaigadaba laitre. Asumna khaladuna khulakpana dapane masanupine masunupane makhoi ahumdu polang asauba amada hapsilammi. Ising mayayda hauba ugi uton amada yansilammi. Makhoi ahum yaliba uton du tektuna polang du ising da lupsilaga makhoi ahum sinabani haiduna polang aduda nungdum amasu punsilammi. Mapa khulakpana silliba thawdawdu masanupidi khangduna kaplammi. Aduga dapadi noklammi. Polang du ising mayayda tharak yalaga leibaduda dapadi harauna nokheduna hai hairaga sanai. Dapana nok kheraga nungaina leiba matau aduda ising manungda leiba lai aduna magi asibu kayamuk nungairigadage yenge khaladuna migi masak lauraga
isingdagi kakhalaklame. Laina onba mi aduna, Dapa, nahakna tonglaga sanaribadubo, nungairabadi, aisu amukta tonglaga yenge, hairakhi. Dapa na, aina tonglibasi, yamna nungay mandana, sagani thakani haiba phawba, kauthokle, nahaksu tonglabadi, khangdoribani, asumna hairame. Magi wadu taruvada, lai adudi, yamna tonglinglamme, aisu amukta tongge, nahak kumthara o, hairaklavada, Dapa na, aikhoidi kumthaba ngamdre, nahakna tonglinglagadi, aikoi ahumbo thangthabiyu, aduga nahakna tomta nungaina tongu, asumna hairame. Laina oliba mi aduna, makhoi ahumdu utondagi lauthabiraga, mahak matomta polangduki manungda, tonglaga ising mayayda sanaraga laikhi. Masidagi Dapa, magi nupi amasung masanupa puraga lakle. Makhoina khara chatlaga, paklaba lamhang amakhak thengnarame. Lamhang aduda khangpoksang masa amakhak saraga, makhoi ahum laiminarame. Haujikti Dapa si tanba yadre, matu masa thakpa ngamnanaba, thabak kanna soge khalaklamme. Nongmadi mana sangal saraga, pamlo yanba satle. Mana pamlo da hauba uwa mayamdu yanthurame, aduga numit takibadagi, mayumda halakki. Mathangi numit nong ngalagadi, mana ngarang yanthalamba uwa singadu, may thadoke khanduna, satluba matamdadi, uwa pumnamag hanagi matawgumna, amuk hauramme. Madu ubada mahakti yamna ngakre. Mahakna mayumda halaklaga, magi nupida tamme, magi wadu tarubada magi nupinadi thajaramde. Mahakna tanduna, thabak suningdabadagi, panghai haijinbani khalamme. Mathangi ayukta matay manawna sangan saraga, masanupa puraga, pamlaw tana laklamme. Makhoi anina hek ngamba makhay, uwa kaya marom yanthatlamme. Masidagi numit takraduna, mayumda amuk halakki. Nong ngalagadi, matay manawna uwa singdu may thadokke haiduna satluba kandadi, hanagi matawgumna amuk hauraga layramme. Dapagi nupina hairamme. Hi, aikhoy anina, uwa yaliba maphamse, laifam oiramba tare. Natragana uwa singse, sahi kuina haurakbadagi, layoiramba tare. Pare, amabu oirabasu, aikhoy ni, ngasi yumda halagumsi. Aikhoy na haujik yanthatliba uwa singse, mataw karamna amuk haugatlakliba haibado, yang thuklasi. Magi nupigi wadu yaraduna, makhoi anina, maphamduda hauriba, yanthatlaba uwa singduga, makhoi ga loinarakpa hui aduga, makhoi kara lapna handuklaga, narakta lumlaga laikre. Ngaihak lairagadi, yongjaw amana, pung ama mangakta, yalaga lakhi. Mana pamlawgi mayayda phamlaga, magi pungdu yairaga, turiba uwa pumnamag, haugatlo haina, laurakpa matamdadi, yantatlamba uwa pumnamag, hanagi matawgumna, amuk haurakhi. Madu ubada Dapagi matay manawdi, ngakpada kham thengkre. Makhoi anina, hui aduda, yongdu paruso thaujenki. Mapugi athang phangba matamda hui aduna, yongdu phananaba chelakpa ubaduda, yongzawdu pung puraga, kina hanna yenglaga, adumak chenkre. Hui na hanbalay takhongduna asum tanarakpa matamdadi, ising khong mayada, yongdu phare. Hui na yongdu hatke torokpada, yong na magi mathwai kanbiyu, mamal yamnaba pungsi lobi hauro hairaklamme. Dapagi hui na pungdu puraga, dapada piramme. Pungdu puraga makhoi mari mayomda halakhi. Mayom hek yobagadi, dapa na pungdu yairaga, makhoi gi sanaba, asa athak piyo hairamme. Kudakta pungaduna, makhoi gi sanaba amadi thaknanaba, ahaw athum kaya marum piramme. Madu ubada dapadi yamna haraure. Mahakna pungdu yairaga, mana pamba pot khudingmag, piyo hairakpa matamda, kudak aduda pungna pire. Pung aduna, makhoi gi lainanaba, Pajabayum amasu sabire. Yen thamnanaba yengol, ok thamnanaba okon, san thamnaba sangol, pumnamak sabire. Adudagidi, makhoi ngakta laiba nungaitabadagi, khulsit thanna, miga konana, yum mayam ama piyo haina, pung yaiba matamda, pungna pibire. Haujikti khuldu, mina pik thanna laire. Dapana khuldugi khulakpa oina lairamme. Nongmadi khulmiyamna, Turelda kumlaga iroiraga sanay. Iroiba loiraga kangphanda kakhalakuna sanay yunaiba tawduna haraw kumhay kaya marum tawramme. Dapa matay manawsu sanaba atuda yawramme. Makhoi mayamna turelda kumlaga sanaba duda yawsillamme. Makhoi mayamna hidienda kumlaga sanabada anayba isingakta sentharakuna
maku khulakpagi hiden tafamdu ising sokpa yadre. Masidagi sauraba khulakpana turel maruda ising nairibasiki maram thinabagidamag tharakki. Miyamna turelda iroiraga sanabadagi ising naibani khangladuna makhoina laklaga khulakpada pau tamlammi. Makhoigi wadu tarubada khulakpana mabu sit thawaidaduna tauribani khanduna yamna saurammi. Masidagi khulakpana khulgi miyam kauthuklammi. Makhutta thangta khuchu khulai pairaga khulakpana mang tharaga dapana leiriba anaubu khuldu tana laklammi. Dapagi khulgi miyam dudi sanai yunaiduna ngauringai matam khuchu khulai paihudaduna landa maithirammi. Maku khulakpagi miyamna hatuna magi khulgi mi pumnamak sire. Dapa bo hatkadabagi law khongduna chesilakpa ubada dapana magi pungdu puthuklammi. Aduga chaw sanglaba lanmi kayamarum thokhallammi. Aduga maku khulakpaga loinana miyam pumnamak amata sithadana hatoklammi. Dapana pungyairaga magi sikhiba miyamsing adugi maming kauraga haudokpa matamdadi makhoi loinamak hingalaklammi. Aduga maku khulakpa amadi magi khulgi miyamdodi amata hingatte. Madu uba matamda magi nupina mabu pokpa mapa khulakpa amadi magi khulgi miyamsu hingathallu haina dapada haijarammi. Dapana pungyaiduna maku khulakpaga loinana magi khulgi mi pumnamak hingathallammi. Asiba mi amata leihodre. Maduda harauduna khul anidugi miyamdu amuk naungna sanayunaiduna numit nini humnidi mafamduda leiramlaga maku khulakpadu makhunda hanki. Haujikti dapasi nungaibagi mapa leitre. Mi pumnamakna mahakpu kinarammi ikai khumnarammi. Mahaksi asauba mi ama haibadu oirammi. Mina phaba ngamdaba samu ama pharaga tongge khanbadagi khulgi miyamga loinena dapa sayom puraga umangda samu angauba phaba satki. Makhoina samu phananaba sauraba kom amakhak tauraga leiringaida mayomdagi masa sire haibagi pau laklammi. Masa sibagi pau tarabada isadi sirabasu amuk pokpa yai. Aina ninglibasidi thungdaba yade khanduna dapana lepa leitana kom taurammi. Nongalagadi magi nupi sire haibagi pau amuk lakhi. Nupi sirabasu anauba nupi amamuk thiba yai. Aduga aina phage khaliba samu angauba asidi phahaudrabadi chatkhagani khanduna mahak chatre. Madugi matung mathangi numitadi mabu pokpa mama adu sire haibagi pau amuk lakle. Mama sire pau tabadadi mahak panthaba ngamdre. Ima haibasidi koina thirudunasu thiba phangba natte. Migi imabu ima oiba yaba natte khanduna dapa kom tauba toklammi. Mayumda hana chelaklammi. Mayum hek yubagadi magi pungdu putuklaga ima hingat lohaina yaiba matamda siraba mamadu hingalaklammi. Aduga masanupadu hingat lohaina yaibadadi hingalaktre. Maramdi numit kuikiduna masa asibagi masadu patlaga pumle saru ngakta ngaire. Masanupa hingatlu yadrabada isa hingalhanba ngamdaba pung asibu thamlaga kari kanakhigadage khanduna saungna pungdu langkhairammi. Maduda pungdu pungkai kaikre. Pungdu amuk hanna yaiba yadre. Masidagi dapana asiba masadu hameng angauba ama hatlaga lukha thaduna phumlammi. Dapana makhutta khulai pairaga masa sikhibadu lauruge khanduna asi leibak tana laklammi. Mahakna asum lakpada lambida asi leibaki mi khara awanglomdagi lakpa thengnarammi. Dapana makhoi mayamtu thatlaga nakhoina aigi isabu hatpra hanglammi. Maduda makhoina aikhoidi mi hatpa natte asiba mi masing thibani khumlakhi. Masidagidi khara chatlagadi asi leibaki mi khara amuk thengnarammi. Makhoida hangbodasu aikhoidi mi hatpa natte siraba migi thawai lobani haina khumlammi. Khara chatlaga arapada masagi lukha thakiba hameng angobadu tonglaga masanupa asibadu asi leibak tana chatpa thengnarammi. Mahakna masanupadu phagadabagi makhut tingthokpa kandadi kurak ahobada lithokre. Masanupana ipa ibungo nahakna migi mathwai loba asiba mi masing thiba makhoibu thadokrabanina aibu phaba yararoi. Aduna aigi lambi thadoklo ai chatlage hairakhi. Masagi wadu tawada dapa kaplakhi. Mapagi awaba mataududa siraba masanupana ipa kaplaganu aingondagi hena matik mathauna leiba inaunupa ama poklagani. Magi maming khokhon tholu asumla hairamlaga masanupadu hameng angaubadu tonglaga chatkre.
ꯗꯥꯄꯥ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯗꯥꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯈꯣꯈꯣꯟ ꯊꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯈꯣꯈꯣꯟꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯣꯈꯣꯟꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯇꯟꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯗꯥꯄꯥꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯈꯣꯈꯣꯟꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯡ ꯁꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯈꯣꯟꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯂꯥꯡꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯩꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯎꯆꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯁꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯎꯖꯥꯎꯗꯨꯗ ꯂꯥꯜꯂꯨꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯈꯣꯈꯣꯟꯅ ꯊꯥꯛꯂꯝꯕ ꯂꯥꯡꯗꯨꯗ ꯊꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯕ ꯁꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯒ ꯈꯣꯈꯣꯟꯅ ꯂꯥꯡ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨꯗꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯄꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯄꯥꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯗꯥꯄꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯈꯣꯟꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯂꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯧꯕ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯍꯜꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯈꯣꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯖꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯕ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯁꯤꯕ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯒ ꯀꯞꯂꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯍꯥꯏꯖꯗꯕ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯟꯁꯨ ꯍꯨꯔꯨꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯃꯨꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯎꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯈꯣꯟꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯏꯃꯨ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯈꯣꯈꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯎꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯈꯣꯟ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯃꯨꯅ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯎꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯔꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯣꯔꯦꯜ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯀꯅꯨ, ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯟꯅꯔꯒ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯀꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯊꯤꯔꯛꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯎꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯈꯣꯈꯣꯟꯅ ꯎꯁꯥꯗ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯏꯃꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯃꯨꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯃꯨꯅ ꯑꯩꯅꯤ ꯍꯥꯠꯀꯅꯨ, ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯟꯅꯔꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯃꯪ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯈꯣꯟꯗꯤ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯈꯣꯈꯣꯟꯅ ꯃꯄꯥ ꯗꯥꯄꯥꯗ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯀꯦ, ꯊꯥꯡ ꯂꯩꯔꯨꯡꯇꯦꯟ ꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯩꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯤꯜ ꯀꯥꯡꯅꯆꯤꯡꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯆꯤꯛꯇꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯍꯤ ꯇꯩꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯨ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯣꯝꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯈꯣꯟꯅ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯥꯡ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯔꯨꯡꯇꯦꯟ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒꯗꯤ ꯀꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯀꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯈꯣꯟꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯑꯆꯥꯛꯄ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯨꯗꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯅ ꯈꯣꯈꯣꯟ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ, ꯑꯩꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯣꯈꯣꯟꯅꯁꯨ ꯐꯩ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯅ, ꯃꯔꯨꯞ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯡ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯊꯣꯟꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯞꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯈꯟꯕ, ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ
ꯈꯣꯈꯣꯟꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯈꯤ꯫ ꯀꯩꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯊꯧꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅꯁꯨ ꯀꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯈꯪꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯁꯥ ꯐꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯇꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯣꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯦ, ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯊꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯜꯉꯝꯗꯨ ꯁꯥ ꯍꯣꯏꯖꯤꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯀꯩꯅ ꯅꯥꯔꯛꯇ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯣꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯀꯩꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯠꯂꯒ ꯐꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯥꯔꯣꯟꯗ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯍꯥꯠꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯛꯇꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯏꯁꯥ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯐꯥꯔꯤꯕ ꯁꯥꯗꯨ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯟꯗꯅ ꯁꯥ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯕ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯅ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯒꯥꯜꯉꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯩꯅ ꯃꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗ ꯂꯝꯑꯣꯛꯀꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯛꯊꯪꯗꯨ ꯆꯤꯛꯄꯒꯤ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯅꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯝꯑꯣꯛꯇꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯇꯦꯟꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯁꯥꯖꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯄꯥꯟꯕꯗ ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯈꯣꯏꯔꯨꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯁꯦꯒꯥꯗꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯐꯣꯏꯔꯒ ꯈꯣꯏꯔꯨꯗ ꯅꯞꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯖꯜꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯩꯅ ꯁꯥꯖꯜꯗꯨ ꯗꯥꯛꯐꯝ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯕꯗꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯀꯩꯗꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯁꯥ ꯈꯔꯒ ꯐꯥꯔꯨꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯐꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜ ꯏꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯐꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯀꯛꯊꯠꯂꯦ꯫ ꯀꯩꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯆꯤꯟꯅ ꯈꯣꯠꯄꯗꯗꯤ ꯂꯐꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯨꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤꯕ ꯂꯐꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯀꯩꯗꯨ ꯒꯥꯜꯉꯝꯕꯨ ꯀꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯀꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯆꯤꯡꯈꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯀꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯅ ꯇꯦꯜ ꯀꯥꯞꯄꯗ ꯅꯨꯡꯗ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟꯖꯜ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟꯖꯜꯁꯤ ꯈꯔ ꯁꯠꯇꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯒ ꯒꯥꯜꯉꯝꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯦꯟꯒꯤ ꯇꯦꯟꯖꯜꯗꯨ ꯄꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯀꯩꯅ ꯇꯦꯟꯖꯜꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯁꯠꯇꯅꯕ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯅ ꯅꯝꯊꯩ ꯑꯃꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯦꯟꯖꯜꯗꯨ ꯁꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟꯖꯜ ꯁꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯇꯦꯟꯖꯜ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯎꯕꯗ ꯀꯩꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯤꯔꯦ ꯈꯪꯕꯗ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯐꯥꯕ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯩꯔꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯀꯩꯗ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯂꯧꯅꯕ ꯃꯩ ꯂꯧꯔꯨꯁꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯩ ꯂꯧꯔꯨꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟꯗ ꯉꯥꯟꯕꯗꯧꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯀꯩꯅ ꯃꯩ ꯂꯧꯒꯗꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯑꯃ, ꯆꯤꯡꯗꯣꯟ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟ ꯑꯃ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯨ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯄꯤ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯃꯩ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯕꯗ ꯀꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯩ ꯂꯧꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯥꯜꯉꯝꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯗꯨ ꯇꯛꯈꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯩ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥꯗ ꯆꯨꯔꯒ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯍꯜꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯃꯩ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯨꯗꯤ ꯉꯛꯄꯗ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯔꯧꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ
नाथोक्लगे हाइना खलम्मे कहिना हाइरक्खि इताउ सा मयामसी मैदा लौरगा लेरबदी मतम चंगलगनि अदुना सासिंगसे इताउ अखोइनी तंखाई तंखाई यंथुक्लरगा युमदा पुनरसी कईगी वादु तारुबदा गालगमना ngaktuna hairame asuk yamba sasinga sibu karida haptuna yumda pudoribano kaina khummi itawgi thangaduna utong anikha ka uro maduda samayam si hapsilaga yumda hektamak pukhrasi kaigi wadu tarubada galngam ngakpada kham thengkhre piklaba utong manungda asuk saukraba samayam si karamna hapkadoribano yengningbana mahak utong anikha kaklaga purakle kaida pirammi kaina hairame itaw naha khara laptakna chatho ai sa mayam se utong ani sigi manungda hapchinge nahak leirebadi sa hapchin ba yaroi dori kaigi wadu tarubada galngam mamai onthuklaga khara chathoklammi marum amada lumlaga le kaina sa mayamdu amamamtang oina lewa sola solaga tasillaga utong manungda hapchilli galngamna kaigi lewa tagi hotnavada taba phangdre mana kaigi manakta lakpa matamdadi kaino utongda sa hapchinba loiraga leiramle sa utong ama mangonda pirammi makhoi anina utong amamam puraga mayumda hanarakle khara chalagadi galngamna khudi thijinba matamda utong manungda hapliba sa mayamdu haidoraklammi utong manungdagi haidoraktuna leibakta hek taba matamdadi sa mayamdu hanagumna amuk chauthoraklammi galngamna matau kai adubu kauraga magi sa yawba utongdu haidokle amukta hapsin biyu hairammi kaina selaktuna laiwa sola solaga sa mayam adu tasilaga manungda hapsille handakti kaigi laiwa tahore mahakna laiwa du khangle sa singdu utongda hanjinba loirabada kaisu chatkhre galngamsu utongdu puraga mayumda lakle mana khara chatlaga laiwa du sumbra sumdabara khakningduna utong manungda yauriba sa mayamdu haidoklammi adudagidi mana lewa sola solaga tasillaga utong manungda amuk hapsillammi aduga sa mayamdu mayumda puraga lakhi khara chatlagadi u pambi akangba amakhak hauba urammi madu inthuraga lewa solaga tasillaga pixil halli saisu oina pairaga puraklammi mayum hek yobadadi galngamna mamada phawra ama puthura o sa mayam haidokke hairammi masagi wadu tarwada mamadudi yamna ngaklammi utong masa aduda halakpa sanabu kayam yamba haunabage khanduna phawra puthora u haiba maya khidre masana puda puthora u horel haidoklaga yami yamdi haibadu khangani asumna hairaklavada mamana phawra laururaga sumangda thammi galngamna utong manungda yauriba sa mayamdu haidorakpa matamdadi phawrada hapasandavadagi leibakta tabasu yaurammi madu ubada mahaki mama amadi mapa animak ngakpada kham thengkhre mana purakpa saisudu leibakta thamba matamdadi asauba upambi amakhak oiraklammi madu khaidoklaga sing oiduna maijau tharaga sa mayamdu maida lokthokle masagi laiwa haiba maong matautuda mapa dapadi nungaibagi ngamkhai leikhidre nongma dapa amasung galngam mapa masana pamlau uba satli numit taramdaida galngamna mapada ipa ibungo ai singjangkhok amakhak saraga lambida thanamge madu yum tana khara pubira o asumna hairamlaga galngamdi mapagi mang thana satkhre lambida taramba singjangkhoktu masana thanambani khanduna mapana mayumda puraklammi mayum yoraga sumangda singjangkhoktu leipakta thadage tawbadadi galngamna aini haina lauraklammi masagi mahidu ubaduda mapadu yamna harauki nongma amana pamlau uba chatkidabagi galngamna imungda sak saringai matamda mapana mapandagi hairammi sanupa ngasidi ai hana pamlauda chalamlage aina sumangda thamliba payawase pamlau tana pura uko mapana hairamba matung inna galngamna payawadu pamlau tana puruklaga leibakta thadage tawbadadi mapana aini thadaganu haina laurakhi mapagi mahi ubaduda mahaksu yamna haraurammi asumna marakta mapamasa anina mana haiba mahisingdu puthok-puthoktuna utnarammi haiba tanarammi angang oirabasu galngamna mapadagi mahi haiba heli haibasi khulgi misingna khangnarammi
Galngamgi mahai marosing amadi mapanggal mathongna ubada mahaki mamanaba amana galngam nahak na panggal na thongna yamna leire nahai na sing yamna haire aikhoina khangi adubu nangbu pokpa napada pabu laiwa tinwagi mahina mahi tanabada maithiba pikhiba nupadugi mathakta hauzik phauba laman khumdiba karigino asumna hanglammi magi marupki wadu tarwada galngam yamna ngakna mahaktu kanano kadaida leibage hanglakhi magi mamanabana mapagi yeknaba nupa aduki maming laifam asengbadu tasengna hairamde aina haibasi thajadragana nahakpu pokpa napa ibungoda hangluso aduga munna khangani hairammi galngam thuna yangna mayumda halaklammi mapada magi marupna haikhiba wafamsing adugi maramda hanglammi masagi wadu tarubada mapana ibungo summi nangi marupna haribado summi aikhoina leiriba khulsiga lonaba khulduda doikongpu kauba laiwa tinwa yamna haiba nupa amagi masi mari panba sandang amakhak lei mado ipana paman khraduna lauge salubada mana mahi khara haiba henkhibana ipa maithiraga halakhi mapagi wadu tarwada galngamna ipana aduk pamlabadi ai isamak chatuna sandangdo lauruge asomna hairammi masagi wadu tawada dapana nungai man khaduna nangna masi mari panba sandangdo purakpa hek ubaga aigi mise tangbige asomna wasai mapagi wasaktu tarwada galngam wasaklammi aigi iroksing ihaina sandangdubu purakpa ngamdrabadi aisu yum asida amuk hanna halakloi aina doikongpubu maithiba piraga sandang masi mari panbado imang thaduna hoiraga purakke ngamdaba thokle magi makhutta aisige masagi akanba wasaktu tarwada dapana penkhaduna masabu setna konbi sandangdu soidana puraklaga piba ngamba oijau haina masabu hanna nanthabirammi adudagidi mana khangba haiba mahi pumnamak amata khaktana tambirammi masigi makha tarakpada galngamna mapagi athang matung inna mamadagi sayom puraga doikongpugi khultana laklammi khulanba mi saraga magi mayumda thunglammi doikongpuna galngambu uba matamda khulanba lakpa asamba mi mande magi sandang masi mari panbadu lauba lakibani haina singnarammi maramaduna galngamgi laiwa tinwa mahisingdu hana yengthokke haina khalammi galngamnasu doikongpugi tauba ngamba singdu yengninglammi doikongpuna makhutta sumangdagi leiba khara kotlaga laiwa solaga imungda chaishilli magi imungdu sarong sumlaba mullaba phau pambi kayamarum khudakta hohollammi mana phau sarong khara heklaga makhutna paihaurammi galngamsu tempak laitum amakhak khulaga laiwa solaga imungda langsinki sakhumgi lereng makhong ahum aduna lamok olaga phau pambi singadu khudakta chathok halli doikongpugi makhutta pariba thamhoba phau sarong adu khaktana tana ataidi lamokna loinamak chathokkhre mana pasillaga thamhoba phau sarong aduna masanupibu suhallaga makhoi ahum sananaba chak thonghalle galngamna mapanda sak loiba ngairingai doikongpudu imungda sangki galngamna sagadaba sak chakluk aduda laiwa sonjilli mana tawribadu galngamna phaklang ahobada lona yenglammi doikongpubu mapalda kauthokke khanduna galngamna hairammi ha doikongpu nahaki phoksu khonggi suk anisi kanna phunare khamba yadre nahak thoraktuna amuktang khamdoklo law asumna hairakpada doikongpuna khanasanu mahausani haina khumlakki galngamna nahaki sumbal anisisu pangthengda thengnare hairakpada doikongpuna thenglasanu mahausani khumlammi doikongpu mapanda thoraknaba hotnabadu ngamdraba aduda mamai thangda galngamna ha doikongpu nakhoigi khulwangmada leiriba sing anise nongthukta paikhalaklaga yeinaribase yenghoro law uwa pumnamak tektuna taraklibase yenglaro law asumna hairammi sing paikhatlaga thengnare tabada doikongpusu amukta udribanina yengman khiduna mapanda chentoraklammi matamasida galngamna thuna yangna imungda chensenki doikongpungna laiwa sonjinba chakluktu mafam onthoklammi laiwa sonjinda chakluk aduda mana phamlaga aduga saktu sarasi law haina kaurakhi doikongpuna laiwa sonjinba chakluktu galngamna onthokre haibasi khangudabadagi sak sage haiduna phamtharaklammi masanupina mapadu sak saruganu haigadabagi maya kathorakpa matamda galngamna mamangda tariba sadum achauba amakhak tap pairammi laiwa sonjilaga
ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯥꯗꯣꯝꯗꯨ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯁꯥꯗꯣꯝ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯕ ꯒꯥꯜꯉꯝꯗ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯊꯝꯕ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯁꯦꯜ ꯃꯔꯥꯡ ꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯔꯛꯂꯦ, ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯂꯛꯂꯦ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯂꯩꯋꯥꯅ ꯁꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯟꯗꯪꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯟꯗꯪ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯎꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨ ꯁꯟꯗꯪ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯥꯟꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯋꯥꯡꯃꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ, "ꯍꯥꯏ ꯒꯥꯜꯉꯝ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯟꯗꯪ ꯍꯨꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯈꯨꯠꯀ ꯊꯧꯔꯤꯒꯗꯨ ꯁꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯡꯂꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯆꯩꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯂꯦ, ꯃꯈꯨꯕꯥꯛꯀ ꯊꯧꯔꯤꯒ ꯁꯝꯖꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ, ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ "ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ?" ꯍꯪꯂꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯅ "ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ." ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯊꯨꯟꯒ ꯁꯧꯖꯤꯟꯅꯔꯣ, ꯅꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯡꯂꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗ ꯃꯊꯨꯟ ꯁꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯗꯕꯗ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ, "ꯍꯥ ꯒꯥꯜꯉꯝ, ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯦ?" ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ "ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯟꯗꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯏꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯅꯪꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯊꯖꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ." ꯒꯥꯜꯉꯝꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯅ "ꯒꯥꯜꯉꯝ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯥꯟꯅꯕꯁꯦ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ, ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ, ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯅꯈꯤꯕ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯔꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅ "ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯎ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯅ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯋꯥꯁꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯝꯕ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯁꯧꯖꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗ ꯄꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯤꯠ ꯃꯆꯤꯠ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯣꯡꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯅꯩ꯫ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥꯗ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯄꯜ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯗꯨ ꯒꯥꯜꯉꯝꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯜꯉꯝꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯟꯗꯪꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯗꯥꯄꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯁꯟꯗꯪꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒꯗꯤ ꯗꯥꯄꯥꯗꯤ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤꯕꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯂꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒ ꯒꯥꯜꯉꯝꯗꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯛꯆꯈꯤꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯆꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯒꯥꯜꯉꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯁꯤꯒꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯖꯔꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯁꯔꯧ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯁꯣ ꯊꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯒꯥꯜꯉꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯥꯜꯉꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯩꯕꯗ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯊꯧꯔꯥꯡꯗ ꯒꯥꯜꯉꯝꯁꯤ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯦ, ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯅꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯅꯥꯍꯦꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎ ꯊꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ, ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯥꯍꯦꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯥꯜꯉꯝ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯀꯔꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯒꯗꯒꯦ?" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗꯗꯤ "ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯕꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯗꯣꯏꯀꯣꯡꯄꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯋꯥ ꯒꯥꯜꯉꯝꯁꯤ ꯃꯍꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃ ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯥꯍꯟꯒꯦ, ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯕꯗ ꯂꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯃꯔꯅꯥꯏꯅ ꯁꯤꯖꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟꯗꯨ ꯀꯧꯕ ꯂꯤꯟꯗꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯏꯔꯥꯠꯂꯕꯗꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨ ꯁꯤꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤ ꯒꯥꯜꯉꯝꯗꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯕ ꯀꯤꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗ ꯂꯤꯟꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
sauraba lintu ama lewa solaga pangtha halami hingna pharaga iratpa matamdadi magi nupi atonbigi anaba phaba ngamdre galngamna kari amuk irat kadage hanglakpa kandadi ibungona aigi anaba se phanbige khalabadi soidana mag phagadaba amadi lei adubu madu phagadaba midi khara tangi aduna ai hawduktabani hairamme magi nupigi singnaba wangangdu tarubada galngamna nahaki anabadubu phagani hairabadi napukningda karimata singnaganu aina madu phaduna iratkani anaba phagadaba adudi aingonda hayu mapuroibagi wadu tarubada mahak yamna nungaire mapa doi kongpugi laman khumlake khanduna naitom chatpa lamok ama pharaga iratpa taragadi aigi anabasi soidana mag phadoribani aina angang oiringaida lainasi naraklaba kanda aibu pokpa ipana pharaga iratki magi nupigi wadu tarubada galngam khanghaudana tu sunglammi naitom chatpa lamokti yamna sathiba sani mahakna chatpa matamda hauramba upalwapal mayana haibadata khangtapta tuptuna taribani madi mafam amada lengdana leite koichat chatlaga lei napi singbi tasilaga magi leinanaba makon sai mahaki makondu manung hoi nakanda mathong ahum natragana mari phatli kanagumba sa natraga misingna mabu phagadabagi makongi mathong amada landaraklabasu mana atopa mathong amada thoraklaga mi natragana sa adubu laina hatli asigumlaba sathiraba lamoksi phaba haibasi araiba natte masi khangna galngamdu magi nupi atombigi wadu hiktok ngamdre naitom satpa lamoktu phaba satkadabagi sangal saduna sem saraga laikhre magi nupi atombina maninglomda thoklaga magi nupana sa tanbada pugadoriba hui mayamdu kauraga sak pijai sak thaba matamda mahakna hui mayamdu yenglaga he tawba huisa nakhoina horen naitom satpa lamok phabada nabungo galngamgi mateng pangadaba oirabadi aina thariba saksi saganu pangloi khalagana ahawba sak insang pijage nabuk thana saw asumna hairammi aram khauranglaba huising aduna ahawba sak insang sing adu chaningbadagi galngamgi mateng pangloi haiduna mana thaba sak insang du mabuk thanna chasille aduga mabungo galngambu matam pumnamakta ningjaba khwaidagi pikpa sawba hendraba loksingdi yamna singba tangsi kauba hui masa adumati magi nupi atonbina thaba chak insangdu charamde mabuk lamna galngamgi manakta laktuna kulammi marai tamduna mabungobo hanna lekpa haurakki saba thakpa loiraga galngamna makhutta khulai paiduna hui mayam puraga naitom chatpa lamok phaba chatki galngamna hui mayamga loinena narak mongsong chatuna naitom taba lamok thiba haurakki mamai thangda lamokki makon thengnarammi hui mayam thajinduna khonghanba kandadi lamok tu saubadagi makondagi thoraklaga galngam lomda chansilaklammi galngam mapangal kallaba lamok aduga muknaba haurakhi hariba matamasida magi hui mayam adudi kiduna mayumda chenakhre aduga magi hui masa tangsi adubodi mabungoki mateng pangduna lamok adubu khongduna chiklammi tangsi di sara henbana mahak mapangal sontharaklammi mabungogi mateng pangba ngamlaktre matomta lamok ka lepalaitana muknarakpa sida magi mapangal sontharakle lamok na henjilaktuna lamokki thauraba maya aduna galngamgi mathabakta thingairamle aduga lamoktu adumak senkhre galngamdi laimai thakta wantharaga tarammi magi hui tangsina manakta kullaga kaptuna mabungobu kauraga hanna laklammi ngayak leragadi galngamdu wakhal khara taraklammi adubu mathwaiga haksanga kainagadabagi matam ngairaga laikibana mapangal mathawna leitre magi manakta kullaga mathwai wana leijariba nungsiraba hui tangsi adubu kolaga ha tangsi aidi siba tare puksel phatrabi doikongpugi masanupina aibu sinabagi damakta lamok haluso haiduna tharakpani nahakna mabu siktuna hatlu aduga masi mari panba sandangdu nahaki nayung sasinduna mamit tanghallo nahakna sandangi ningongda phamlaga mathun hogaiduna hatu mathibung marin khoirin linsang pumnamak nahakna mabuktagi singthoklaga chatho aduga thamoi amadi phirakti nahakna charuganu aigidamakta kha'u asumna hairamlaga galngam thawai thakhre
Mabungo sirabada tangsina makhongna leibak khotuna mabungo bu kupsilamlaga mayumda halakle. Matamasida doikongpugi masanupina masi mari panba sandangdu mayumda pugadabagi lambida singlaga chatlammi. Tangsina lona matunglomda sangsinkhraga doikongpugi masanupidu siklaga hatoklammi. Adudagidi maana magi mayungdu sandangi mamitta sasilammi mamit tanghallammi. Mamit tanglaba sandandu chatpham khangdabadagi leplaga laikre. Tangsina sandangi ningongda songkhatlammi mathun segaiduna hatokle. Mabungo galgamna hairambagi matung inna mathibung marin khorin linsang pumnamak mabuktagi singthuktuna sathokle. Tongsasu sathokle. Pirak amasung thamoy anidudi unada haplaga mamitta mapi sinthaduna mabungo galgamda katlammi. Numit adudagi thawai nungaitabana tangsidi umangda adumak laikre. Matam khara leiraga mahak huithau onkhre. Haujiksu huithau na mayung sasinduna mamit tanghanduna sa hatlaga mathun hogaiduna mathibong marin khoirin linsang pumnamak sathoi. Aduga pirak amasung thamoidi lada natragana unada haplaga tamlibasi sikraba mabungo galgamda katlibani haina thajanari.